Pernah nggak sih kamu dengar suara ngorok yang super keras saat tidur? Dan kenapa kita bisa ngorok? Ngorok terjadi karena aliran udara di tenggorokan terhambat saat kita tidur. Ketika tubuh mulai rileks, otot-otot di sekitar tenggorokan ikut mengendur. Nah, kondisi ini bikin saluran napas menyempit, sehingga udara yang lewat jadi bergetar dan menghasilkan suara. Itulah ngorok. Faktor seperti kelelahan, posisi tidur terlentang, hidung tersumbat, atau bahkan berat badan berlebih bisa memperparah ngorok. Meskipun terdengar sepele, ngorok yang terlalu sering juga bisa jadi tanda gangguan tidur yang lebih serius. Jadi, kalau ngoroknya makin parah, jangan dianggap biasa aja ya.